Parisah neuba teulhèe droe rakan nyang gèt analan lagi panglima, neujak lé laju keuneuk beurjalan, payong pih keumang ateueh keupala. Kareuna mirah meurumbo teupi, meutungkat bahri nibak jaroe nyak, leumah gob pandang jiôh ka meuri, nibak rupa ri sang raja Jawa. Hingga ka sampoe bak kuta dalam, óh santeut makan jipoboh lila, rakyat jipeugah ubak arian, paréh suleutan sajan bandua. Jikheun ka teuka ureuëng Asahan, payong seumaran alamat tanda, seureuta deungon teulhèe droe rakan, jih pat dalam blang teungoh geuteuka. Neubri lé maklum ulée arian, bak kuta reuntang hingga laén nyak, neuyue peubeudé bareh meuriam, bèk keunong badan bak meusie dumna. Óh ban ka habéh haba arian, beudé meuriam jipeulheueh rata, óh tadeungoe su kuyu lam badan, sang jiteureubang nyawöng lam dada. Jitimbak payong Parisah Suri, babah jipeusiek bandum jirata, rakan teulhèe droe asoe jih that gli, di uneuen diwie aneuk meubura. Panglima lhèe droe hayeu teumakot, langkah u likot seun-seun sideupa, bak ateueng raya jiduek kuncop, até teukeujot kuyu jiraya, Parisah Suri neujak keu sidroe, rakan teulhèe droe han lé seureuta, u binéh kuta laju neupeutoe, leumah seun sidroe neukalon rupa. Leumah neukalon paréh suleutan, deungon arian meusapat dua, neubeuet jaroe saleuem haluan, paréh suleutan neusambot sigra. Óh teulheueh saleuem neupeugét surat, deungon bagaih that saleuem neupeuba, meunoe ban bangon haba mangat that, beuna neuingat tuanku raja. Ulôn keubiet nyoe Parisah Suri, meutungkat bahri ngon payong sutra, u blaih sikandang lôn pura meusi, até dum bèk gli wahé meukuta, beurangkue lôn kheun beuneutem turot. Walau bak karot atawa beunak, nak mangat rijang gadôh teumakot, rijang lé lupot leupah lam bahya, nak rijang leupah tuanku amphon, di dalam hudom geukeumiet lingka, teuma surat nyan laju geulambong, geucok lé kawöm ureuëng lam kuta. Neukalon uléh paréh suleutan deungon arian bandum panglima, geubri lé ingat keu bandum rakan, miseue habaran Parisah buka. Teulheueh nyan neujak Parisah Suri, laju neulisi ban lhée boh kuta. Jitimbak beudé hana beuranti, mangat bék meuri saboh rahsia. Teuma Parisah laju neuriwang, neujak rot lam blang sidroeneuh saja, óh troh bak saboh ateueng nyang manyang. Neukalon sinan lhée droe panglima, teungoh jilimeue tanoh lam umong, jipeugét keumon bak ateueng raya, punggong u ateueh ulée meuseunom, meunan keubangon teuh lhée panglima. Ban jikalon leumah Parisah, jiteungoh pantaih laju u luwa, jimeuhôi amphon jilakée meuáh, kamoe ka salah he Teungku Raja. Jinoe he Teungku óh troh neuriwang keudeh Sikandang bak Teungku Tuha, neutôb meunalée kamoe neusayang, neukheun na sajan kamoe seureuta. Watée geutanyong ulée burian, meunyoe neukheun tan kamoe ka fana, cit geupo maté hana lé sayang, meunan lakuan nibak buet nyang ka. Kamoe nyoe ban lhée namiet di Teungku, pakri nyang nafsu kamoe bicara, pakri neusuroh kamoe peulaku, hana sigeutue meupeuna dakwa. Nibak nyang jipoh uléh burian, bah lé beuneucang lé Teungku Raja, Parisah Suri neujaweueb rijang, cit na lôn tuan bék susah gata. Adak geutanyong lé Po Cut Said, bah lé lôn marit taiem di gata, pakri nyang lôn kheun gata peusabet, nak mangat udeb bék peudeueng seuba. Panglima ban lhée ka jimeusumpah, bak deumi Allah hana meudakwa, Parisah neukheun bék na lé susah, tabeudôh pantaih keudeh tagisa. Dalam sira jak Parisah tanyong nibak hai bangon aneuëk musalla, panglima ban lhée jipeugah keunong, sulet meuhong-hong kuat meuzina, ngon siba hitam bansa biek dagang, Cut Ain Sibayan jipeubuet zina. Lam masa luka Said Burian, sampoe sikarang hantom na reuda. Meunan keuh haba nibak lhée rakan, Parisah seunang até lam dada. Sabab neutanyong neupeugah jalan, dalam hal malang han jikab doá.